A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala innama ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu minallahi ma la ta'lamun. Qala ngadawu Kangjeng Nabi Yakub lahum ka itu banihi ihwatu Yusuf sebagai jawaban karena cariosanana pala putra Nabi Yakub di mana pala putrana mengkhawatirkan dugikeun ka nyarios tallahi taqta'u tadkuru Yusufa hatta takuna harodon au takuna minal halikin. Demi Allah salira bapa teliren-liren ngemut-ngemut Yusuf dugika bapa teh hampir binasa, malah tiasa bae bapa teh kalebet anu binasa. Maut kumargi teu damang ngemut-ngemut Yusuf. Diwaler ku Kangjeng Nabi Yakub, qala ngadawu Nabi Yakub lahum ka itu banihi. Mun urang mah ngajawabna bongan saha atuh kitu nya. Teu bongan marani. Henteu Nabi Yakub. Sekalipun dalam kondisi emosionalna, perasaanana tertekan, sedih, terguncang. Sudah mau melupakan Yusuf, terhibur lami-lami. Malah datang kesedihan kedua, Bunyamin ditahan di Mesir. Dan ada cerita bahwa ditahan karena mencuri. Sebagai manusia biasa dan sebagai seorang orang tua, Nabi Yakub sedih. Kesedihan itu bisa mengingatkan kembali kepada kesedihan yang pertama. Karena manusia itu apabila dia menyembunyikan satu kesedihan, maka kesedihan itu akan menjadi kebingungan. Ketika kesedihan itu hampir lupa, datang lagi kesedihan lain yang serupa, maka itu bisa menggoyahkan, mengingatkan kepada kesedihan yang pertama. Pan kadim Nabi Yakub teh kadim teh menyembunyikan kesedihan dalam hatinya, tidak diceritakan kepada seseorang. Maka Nabi Yakub menjawab, innama ashku bathi wa huzni ilallah.
Innama asku pastina ngaunjukeun kaula, ngalaporkeun kaula, unjukan kaula basi kana bangetna kasedih kaula. Wa ari itu basi teh adimul huzni eta gedena kasedih. Alladzi anu la yusbaru anu henteu bisa bertahan sabar, anu teu bisa ditanggung sabar naon alaihi itu lagi. Basi itu adalah sedih yang berlebihan sehingga sulit untuk menanggungnya. Hati tidak mampu untuk menyembunyikannya. Hatta ya busa sehingga tersebar itu lagi ilan nasi ka manusia. Dan geus teu kuat-kuat teuing. Akhirna mah mendatangi seseorang atau lamun aya nu nanya. Nabi Yakub mah tidak menceritakan kepada siapapun, hanya suatu saat ada seseorang yang bersaudara dengan Nabi Yakub, sehingga bertanya karena melihat keadaan Nabi Yakub yang jasadnya karena menanggung kesedihan, tidak enak tidur, tidak enak makan, bahkan tidak berhenti menangis. Keroposlah jasadnya. Bertanya, apa yang menjadikan matamu tidak melihat? Maksudnya itu jelas. Apa yang menjadikan tubuhmu menjadi rusaknya, jadi bengkung atau bongkok. Diwaler, ngawaler iya. Jadi basi tadi dia. Jadi orang bertanya, Nabi Yakub tidak bisa berdusta. Kenapa kau jadi tidak melihat? Maksudnya penglihatanmu terganggu. Kenapa tubuhmu menjadi rusak begini? Karena dia saudara, bersaudara atau teman akrab yang menjadi saudara. Akhirnya jujur kan? Karena ditanya, bukan sengaja Nabi Yakub menceritakan. Terus diuningakeun fahuwa kadim gitu. Kadim teh sur Imam Qatadah al-kadim alladzi barida hujnuhu fi jawfihi walam yadkur walam yakul ila khair. Seseorang yang menyembunyikan atau yang dingin kesedihannya dalam hatinya, mendinginkan kesedihannya. Barida hujnuhu, tiis kasedihna teh dina hate. Jadi maksudnya tersimpan. Pika dingin dina hate teh jiga cai di kana kulkaskeun membeku. Dan tidak pernah berkata tentang kesedihan itu kecuali kebaikan. Kadim. Tapi ada orang bertanya, kenapa penglihatanmu menjadi rusak? Tubuhmu menjadi hancur. Kelihatan tuanya, tadi nama segar. Maka dijawablah, yang menjadikan mataku rusak, penglihatanku rusak karena nangis atas kesedihan kepada Yusuf. Tangisan terhadap Yusuf. Yang menjadikan tubuhku hancur adalah kesedihanku terhadap Bunyamin. Jadi sabada Bunyamin ditahan, duka sabaralami nepi ka kadaritu deui teh. Teringat kembali kepada Yusuf ditambah dengan kesedihan Bunyamin. Akhirnya tidak berhenti menangisnya. Menangis lain hahauhan lain. Air matanya selalu menghalangi matanya. Gitu. Sehingga tidak jelas penglihatannya.
Sampai dikatakan wabiyadot ainahu, memutihlah kedua matanya. Bisa jadi benar-benar yang hitamnya hilang karena menangis, atau bisa jadi tertutupi dengan air mata seolah-olah yang hitamnya itu memutih. Dua-duanya boleh. Seorang nabi boleh saja cacat tubuh seperti mata tadi, tapi bukan dari awalnya. Bisi panain nabi mah orang pilihan, tidak ada yang cacat tubuh, iya, tapi ini kan setelah jadi nabi gitu. Kalau memang ada pendapat yang begitu, karena ada pendapat boleh karena sudah ketahuan kenabian. Maka Nabi Yakub itu menjawab kepada saudaranya itu, kepada teman akrabnya. Nah, setelah itu datanglah Jibril. Jibril berkata, Fa'atahu Jibrilu faqala lahu ya Ya'qub innallaha yukri'ukas salam wa yaqulu laka amma tastahi antaskuwa ila ghairi. Datang Jibril kepada Nabi Yakub dan berkata, wahai Yakub, sesungguhnya Allah membacakan salam untukmu dan Allah berfirman, apakah kau tidak malu melaporkan kesedihanmu kepada selain aku? Surah Allah. Nah, maka pakola ngadawuh Nabi Yakub, innama asku basti wa hujni ilallah. Pasti aku melaporkan kesedihan yang tidak bisa lagi disembunyikan oleh hati ini, dan kesedihan-kesedihan lainnya hanya kepada Allah. Wa hujni sareng kana kasedih kaula ilallahi ka Allah, la ila ghairihi henteu kasalian Allah. Pahuwa mangka ari Allah alladzi etada tanpa'u anu manfaat naon asyakwa laporan ilaihi ka itu lagi. Allah itu adalah zat yang siapapun yang melaporkan urusannya kepada Allah, maka laporan itu mendatangkan manfaat. Kita mendapatkan kebahagiaan, kita laporkan kepada Allah dengan memuji alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi binikmatihi tatimmus sholihat. Maka kebahagiaan itu akan dijaga oleh Allah, karena pujian atas nikmat, syukuran terhadap nikmat itu adalah tambang yang kuat untuk mengikat kenikmatan. Nah, jadi orang dipasian nikmat, boh anu lewat ikhtiar, boh anu mutlak paparin Allah dipasihan jasad sempurna pan eta mah teu ikhtiar. Ya. Da Allah kawasa, Dede Sopi lahir tanpa tangan sebelah tiasa. Ya. Atau tanpa hidung, atau tanpa telinga, atau tanpa kaki, atau tanpa mata, kan bisa. Kapan kita minta mata, kaki, hidung, telinga, tangan? Enggak. Nah, kita pun begitu lahir dewasa, alhamdulillah. Ketika melihat orang yang diberikan oleh Allah ketidaksempurnaan fisik, ya kita bersyukur. Coba berapa uang kalau kita lahir tanpa tangan sebelah, ya, atau nepi kana siku sabelah. Berapa kita membeli tangan yang asli moal aya, nu palsu ge mahal, jabada moal bisa dipakai. Nah, kita ucapkan setiap hari alhamdulillah, bagi diingat-ingat, binikmatihi tatimmus sholihat. Dengan nikmatnya sempurnalah segala kebaikan. Atanapi nu ngangge ikhtiar,
Hayang menang ilmu daek ngaji dikeresakeun daek ngapalkeun dikeresakeun ngarti tah eta teh ngarti teh pan sok aya geuning sakapeung bada puyeng we teu ngarti ya terus sok aya nu babari gitu. Nah itu kan Allah ya. Allah memberikan kecerdasan pemahaman walaupun kecerdasan itu suka hilang hakikat oleh Allah tapi sababiahnya karena mungkin ada dosa. Cerdas teh sok leungit teh dosa. Biasana ngalogat sakali apal, matu apal-apal salah we dosa, nundutan cecepna atuh da jadi we. Eta masalah siapa nya. Alhamdulillah matak di pasiean ceng hareukeun ngaos ge beunta taratunu eta teh nikmat keneh ti saha? Ti Allah sanaos nundutan ge nikmatnya. Ngan aya keun ngaos mapan ngaganggu gitu. Jadi aya nundutan teh nundutan teh kena-kena geus jadi welah bisa taulah tetenya. Jadi ahli ilmu mah 1000 kali diulang ilmu yang sama tidak akan bosan. Nah, cirina urang ahli ilmu jeung lain ahli ilmu cirina nu karna Allah jeung nu teu karna Allah teh kitu geus eta mangajina ge. Padahal mungkin ada ilmu lain gitu. Tak gitu ya. Jadi inna ma askubasi wa hujni ilallah la ila ghairihi fa huwa alladzi tanfa'u syaqwa ilaihi. Allah itu adalah zat Tuhan pencipta maha kuasa. Siapa saja yang melaporkan urusannya kepada Allah maka laporannya itu bermanfaat. Pasti di follow up oleh Allah. Pasti ditindak lanjuti, pasti tidak disia-siakan. Maka siapa yang menyerahkan segala urusannya kepada Allah jangan khawatir. Jangan khawatir. Siapa yang menitipkan, meminta penjagaan, meminta pemeliharaan urusannya kepada Allah maka pasti akan dijaga, dipelihara. Ya, titipannya akan dijaga oleh Allah. Tapi sebaliknya siapa yang melaporkan urusannya kepada selain Allah, maka siap-siaplah untuk kecewa. Siap-siap untuk kecewa. Karena selain Allah itu tidak punya kemampuan. Selain Allah itu tidak punya apa-apa. Dia itu hebat. Karena punya pangkat jenderal. Punya kedudukan sepanjang diberi oleh Allah. Jenderal saja bisa dicopot dari kejeneralannya. Kedudukan saja bisa diberhentikan. Siapapun tidak ada yang dijamin aman. Presiden saja. Pak Soeharto begitu hebat menguasai Indonesia 32 tahun. Jatuh oleh gerakan para mahasiswa tuh. Padahal dia tadinya juga pangkostrad tuh di saat mudanya. Bisa seperti itu. Nah, maka serahkan segala urusan itu kepada Allah. Setelah kita menyerahkan urusan, ya kita lakukan apa yang menjadi kewajiban itu. Orang mada santri nya ngapalkeun, ngaos sing rajin, nya ngabandunganana sing tekun. Terus naon ngapalkeunana ge ulah bosenan gitu. Itu satu, itu jawaban Nabi Yakub. Aku hanya melaporkan kesedihan dan kesedihan yang tidak bisa aku simpan dalam hati hanya kepada Allah. Wa a'lamu minallahi ma la ta'lamun. Nah, ucapan tadi Jibril kepada Nabi Yakub itu firman Allah yang disampaikan Jibril kepada Nabi Yakub, apa kamu tidak malu untuk melaporkan urusanmu kepada selain aku? Nah, itu teguran. Karena Nabi Yakub itu termasuk kelompok muqarrabin,
Walaupun bagi kelompok abror perilaku itu tidak salah. Kita orang biasa punya masalah, ya, cari solusi dengan manusia, minta pendapat, minta nasihat, nggak salah. Tapi bagi seorang muqarrabin, ya, bahkan kelas para nabi, a'raful arifin, ya, orang-orang yang paling ma'rifat di antara ahli ma'rifat, maka perbuatan itu termasuk perbuatan yang kurang baik atau dipandang tidak baik. Ya, karena manusia itu sesuai dengan kedudukannya. Kedudukan orang yang tinggi di hadapan Allah. Kedudukan orang ketika kedudukannya tinggi di hadapan Allah, maka perilaku punya harus perilaku sesuai dengan kedudukan. Ayeuna seorang kepala desa, pimpinan satu desa, ngomongna cotak celetuk teu pantes. Mau ari seorang presiden celetak celetuk kan tidak pantas. Ya. Kubu wae hanya kepala desa kan ngomongna teh sadaekna teu pantes. Ya. Apalagi seorang bupati, seorang gubernur, apalagi seorang presiden. Maka harus dijaga omongannya. Wa alamu jeung apal kaula minallahi ti Allah ma kana perkara la ta'lamuna nu teu apal aranjeun. Min anna ru'ya Yusufa nyaeta min nyaeta bayani ada itu nama nakiroh mausufah. Lamun makna mausul bisa. Wa a'lamu minallahi ma la ta'lamun. Kudu geus belajar ya. Satu kalimat teh ganti gali lain ukur logat nganggeleuyeun. Wa a'lamu jeung apal kaula minallahi ti Allah ma kana perkara nakiroh mausufah. Nakiroh disipatan la ta'lamuna berarti la ta'lamun jadi sifat ti nama, min jadi bayan. Maka na perkara la ta'lamuna nu teu apal aranjeun. Min anna ru'ya Yusufa nyaeta saestuna ngimpina Yusuf sidkun eta benar. Wa huwa jeung ari itu Yusuf hayun eta pasti masih hidup. Dia sama mausul. Wa a'lamu jeung apal kaula minallahi ti Allah ma kana anu la ta'lamuna jadi silah anu teu apal aranjeun kabeh ai mausul ma ma'rifat. Min anna ru'ya bari tetep saestuna tiasa dikitukeun. Ngan mina jadi min eta teh sajumlahan min anna ru'ya Yusuf jar sareng majrur nu terdiri tina an isimna sareng khobarna dijadikeun hal sabab makna ma'rifat maka jar majrur jadi hal itu ngantos biasa mah ku makna kiroh mausufah kan kudu apal teh bisi aya nu kitu nya jadi urang eta mah kitu makena ke maka na perkara la ta'lamuna nu teu arapal aranjeun kabeh min anna ru'ya Yusufa nyaeta saestuna mimpina Yusuf sidqun eta bener wa huwa jeung ari itu Yusuf hayun eta anu hirup kan pasti Yusuf hidup karena mimpi ya mimpi itu isyarat dengan mimpi itu dari kebenaran mimpinya Nabi Yusuf, jadi Nabi Yakub itu satu meyakini bahwa mimpi Nabi Yusuf itu benar. Yang kedua, dari mimpi itu tahu, karena itu mimpi benar pasti akan terjadi. Berarti Nabi Yusuf pasti masih hidup. Maka Nabi Yakub berkata, summa qala, teras ngadawu Nabi Yakub. Jadi ayat 86
itu menjelaskan tentang jawaban Nabi Yakub kepada para putranya bahwa dia hanya melaporkan kesedihan, bahkan kesedihan yang sudah tidak bisa ditanggung lagi oleh jiwanya, tapi tidak akan dibicarakan kepada orang, hanya kepada Allah, karena Allah yang bisa dijadikan sandaran. Orang yang bersandar kepada Allah tidak akan rugi. Tapi orang bersandar kepada selain Allah, siap-siaplah untuk kecewa. Dan Nabi Yakub mengatakan, aku tahu sesuatu yang kalian tidak tahu. Tapi tadi disebutkan. Ngandima dina tafsir, apa yang dimaksud kalian tidak tahu? Nah, yaitu mimpinya Nabi Yusuf yang pasti kebenarannya. Dan dari mimpi itu Nabi Yakub yakin Nabi Yusuf masih hidup, tapi tidak diberitahukan. Aku tahu sesuatu yang kalian tidak tahu. Nah, dari pengetahuan itu, maka di ayat 87 Nabi Yakub bersabda, berkata, summa qala ya baniya, anak-anak bapak, idhabu. Ini sudah beberapa tahun kan. Nabi Yakub itu pandangannya terganggu selama 6 tahun setelah datang berita ya Bunyamin tidak bisa pulang. Jadi genep tahun dah. Lamun ningali tafsir nu kamari. Ya baniya, he anak-anak kaula, idhabu. Pandugikeun ka tubuhna bengkung gitu. Tete mah nya sapoe jadi bengkung. Idhabu kudu indit aranjeun patahassasu tuluy kudu neangan berita aranjeun. Tahassus teh. Mi Yusufa tentang Yusuf wa akhihi jeung dulurna Yusuf. Utlubu tegesna kudu nyuprih aranjeun khobarohuma kana beritana itu Yusuf wa akhihi. Wala tai'asu jeung ulah putus asa aranjeun taknatu tegesna ulah putus asa aranjeun min rauhillah tina rahmatna Allah. Rahmatihi tegesna rahmatna Allah. Naon sababna? Innahu karena saestuna kalakuan layai asu eta henteu pati-pati putus asa min rauhillah tina rahmat Allah saha ilal kaumul kafirun. Layai asuh henteu putus asa mirauhillah saha ilal kaumul kafirun salianti kaum nu kafir. Setelah berbincang dengan putranya dan menyatakan wa a'lamu minallahi ma la ta'lamun, di mana isinya disebutkan oleh Imam As-Suyuti bahwa Nabi Yakub dia tahu sesuatu yang tidak diketahui para putranya itu, yaitu benarnya mimpi Nabi Yusuf, sehingga memberikan isyarat sinyal bahwa Nabi Yusuf masih hidup. Maka Nabi Yakub memerintahkan para putranya, wahai anak-anakku, pergilah kalian, carilah berita Yusuf dan saudaranya, yaitu Bunyamin. Dan janganlah kalian berputus asa dari rahmatnya Allah. Yang lain berarti lamun Nabi Yakub henteu yakin Nabi Yusuf masih hidup mah. Manya dipiwarang dipilarian ya. Tapi kan masih yakin masih hidup. Karena mimpi itu. Maka jangan putus asa kalian dari rahmatnya Allah. Kenapa tidak boleh putus asa? Seorang hamba Allah tidak boleh berputus asa dari rahmat Allah dalam keadaan sepahit apapun. Sepanjang dia beriman. Kenapa? Innahu la yai'asu mir rauhillah ilal qaumul kafirun. Karena sesungguhnya tidak ada yang layak putus asa dari rahmat Allah selain orang-orang
kafir hanya orang kafir yang tidak beriman kepada Allah, yang menentang ajaran Allah, yang layak putus asa dari rahmat Allah. Sepanjang orang beriman kepada Allah, sepanjang orang benar dalam bertauhid kepada Allah, benar dalam i'tiqad tauhidnya, benar dalam ikrar ketauhidannya, benar dalam amalnya, pengaplikasian tauhidnya. Paham Allah itu Rabb, paham Allah itu, tahu Allah itu Malik, tahu Allah itu ilah. Maka ditauhidkanlah Allah dalam rububiyahnya, ditauhidkan Allah dalam mulkiyahnya, ditauhidkan Allah dalam uluhiyahnya. Kemudian tauhid itu diikrarkan dalam sebuah janji, yaitu 2 kalimat syahadat. Dalam sepanjang hidupnya dia berupaya untuk mengaplikasikan apa yang menjadi tuntutan dari 2 kalimat syahadat. Mentauhidkan Allah dalam rububiyah, meyakini tidak ada undang-undang yang hak kecuali undang-undang Allah. Karena Allah satu-satunya pencipta. Maka hidupnya dijadikan jembatan, tangga untuk membuktikan kebenaran hukum Allah. Membuktikan, artinya dia yakin akan kebenaran hukum Allah dan ingin supaya hukum itu tegak di muka bumi agar manusia tahu bahwa hukum Allah itu benar-benar hak. Dia meyakini Allah satu-satunya raja, diiktikadkan. Kemudian dia ingin mengaplikasikan, karena dunia ini ciptaan Allah dan Allah pemiliknya, Allah rajanya, maka dunia ini ingin dijadikan tempat berlakunya kekuasaan Allah, mulkiyah Allah. Ingin tegak kerajaan Allah di muka bumi ini. Untuk apa? Hukum Allah ingin ditegakkan, kerajaan Allah ingin ditegakkan supaya benar-benar bisa membuktikan penghambaan diri kita kepada Allah. Karena hakikatnya ibadah kepada Allah adalah menjalankan semua undang-undang Allah di dalam kerajaan Allah. Nah, seorang mukmin dalam keadaan apapun, sepahit apapun, hukum Allah tidak bisa dijalankan. Karena kondisinya kondisi mulkan jabbarian, di mana dunia dikuasai oleh manusia-manusia sombong yang menolak hukum Allah, yang lebih memilih bikin lagi undang-undang dan aturan selain undang-undang Allah. Sehingga terfitnahlah orang-orang yang ingin menjalankan hukum Allah. Sampai Nabi mengatakan, inna mi waraikum ayyama sabrin lil mutamassik minhum ajru khamsina sahidan minkum. Rasul di hadapan para sahabat mengatakan, nanti di belakang kalian ada hari-hari yang akan dilewati oleh umatku, di mana hari-hari itu membutuhkan kesabaran yang ekstra, yang super sabar. Kenapa? Saking beratnya fitnah. Kan siapa yang berpegang kepada din Allah seperti berpegang kepada bara api. Kalau dipegang pasti hangus, tapi kalau tidak dipegang pasti padam. Siapa yang ingin menjalankan Islam semurni-murninya agama Islam, sesuai dengan tuntunan Quran dan Sunnah, menjalankan sebagaimana yang telah dibuktikan oleh Rasul dan sahabat, maka pasti dia akan hangus, ya, karena terlalu banyak yang membencinya. Tapi kalau tidak dilaksanakan, agamanya akan hangus. Ya. Pilih, mau kita yang hangus demi agama, atau agama kita yang akan dihanguskan, dilepaskan demi kita. Salah kan? Kalau kita yang hancur demi agama, maka kebaikan buat kita. Tapi kalau agama dilepaskan karena kita ingin selamat, hancurlah kita. Maka Nabi mengatakan, lil mutamassik minhum ajru khamsina sahidan minkum. Ini di hadapan sahabat. Siapapun seorang yang berpegang teguh kepada agamanya di saat itu,
dia akan mendapatkan 50 pahala orang yang mati syahid di antara kalian, wahai sahabatku. Sayyidina Umar sampai protes. Minhum ya Rasulullah, mungkin 50 kali pahala orang syahid di antara mereka. Nabi menjawab, minkum, 50 kali pahala syahid di antara kalian. Oh, saking hebatnya. Nah, dalam kondisi apapun seorang mukmin yang bertauhid kepada Allah tidak boleh putus asa. Karena tidak ada yang berhak putus asa kecuali orang-orang yang kafir. Kafir itu ya putus asa karena mereka tidak punya pegangan. Lihat di surah Ibrahim kan, Allah memperumpamakan kalimah thayyibah, yaitu kalimah tauhid la ilaha illallah, itu ibarat pohon yang thayyibah. Ya, asluha sabitun paruha pisama tuti ukulaha kulahin. Tapi kalimah yang jelek, kalimat kekufuran, ya, atau kalimat kemusyrikan, atau kalimat di luar kalimat tauhid, itu semuanya kasajarotin hobisatin tusat min paukil ardi malaha min koror, ibarat pohon yang jelek yang tercabut, ya, akarnya dari bumi sehingga tidak punya kedudukan, tidak punya tempat untuk kuatnya, untuk tetap, enggak. Jadi setiap konsep di luar konsep Allah, semua keyakinan di luar keyakinan yang diajarkan Allah, semua isme, semua ajaran selain ajaran Allah, itu adalah ajaran yang sayyi'ah, yang batil. Suatu saat itu akan terlempar. Dalam surat Ar-Ra'd Allah menggambarkan kebenaran, yaitu tauhid al-haq, ajaran Allah, dengan kebatilan itu seperti air hujan, ya, yang turun ke bumi, hujan lebat, di bumi banyak sampah. Nah, sampah itu adalah kebatilan, air hujan itu adalah hak. Maka suatu saat sampah akan tersapu oleh kebatilan, maka sikap sifatnya batil itu aktif. Ya. Nah, dalam Quran Allah mengatakan liyudhidu bihil haqqo. Tuh. Nah, liyudhidu bil haqqi alal batil payad maguhu. Supaya hak itu dilemparkan kepada yang batil sehingga meremukkan kebatilan. Jadi hak itu akan membubuhkan, meremukkan, menghancurkan kebatilan. Ketika hak itu datang, ja'al haq wajahakol batil, maka kebatilan itu akan lenyap. Ya, maka ahli-ahli batil akan tetap berusaha supaya hak itu tidak tegak. Nah, tapi jangan putus asa. Ini pelajaran yang disampaikan Nabi Yakub kepada para putranya. Bagaimana akhirnya? Di ayat 88, nah ini kisah perginya para putra Yakub untuk mencari informasi sekalian sambil meminta bantuan kembali. Dagu seep nu kapungkurpan perbekalan. Genep tahun atuh. Pantolaku tuluy arindit itu banihi atanapi ihwatu Yusuf nahwa Misro ka arah Mesir. Kadinya dewe da bari aya naon nu di anjing cai panya. Jadi naon satu kali mendayung 20 yang terlewati di samping ke mabun yamin mapan aya didinya atuh teu kapanggih Yusuf ge. Tahu-tahu informasi saha Bunyamin ulah nepikeun ka Yusuf can pugu kapanggih Bunyamin nugis pugu aya didinya henteu diteang. Ya. Jadi kenapa mereka kembali ke Mesir? Ya, pergi ke arah Mesir karena Bunyamin ada di Mesir. Ya. Kemudian kebutuhan sehari-hari mereka itu ada di mana? Di Mesir. Keun atuh kebutuhan sehari-hari kan harus dipenuhi. Bunyamin sudah jelas ada di sana. Informasinya seperti apa? Peperihan Yusuf atau teka bayang, kan teka bayang Yusuf maduka di mana. Ida lam tastati syai'an padahu.
apabila kau tidak mampu melakukan sesuatu, maka tinggalkan sesuatu itu. Ya. Kemudian pindahlah kepada sesuatu yang kamu mampu. Ya. Jadi lamun ayeuna kan mencari Yusuf tidak tahu di mana kabarnya. Udah, lebih baik kita satu mencari kabar Bunyamin. Di sana juga ya, ada naon, ada kebutuhan. Nah, gitu maka pergi ke arah Yusuf, ke arah Misra. Pantolaku tuluy arindit itu iwah nahwa Misra ke arah negeri Mesir. Li Yusufa ka Nabi Yusuf. Da teu apal eta Yusuf. Falamma dakhalu alaihi qalu ya ayyuhal aziju massana wa ahlana durru wa ji'na bibida'atim mujjah. Falamma dakhalu tuluy samang-samang salalebet itu Bani Yakub ihwatu Yusuf alaihi ka Nabi Yusuf qalu tong dicaritakeun di jalana eureun sabara kali jajan sabara kali wah lila teuing nya da lain ek nyaritakeun jajan kitu eta mah sampingan jajan mah de aya dina film apan dipanjang-panjang ya mah lain ek nyaritakeun rame ya mah nyaritakeun pelajaran yang ada dalam kisah. Palamma dahulu tuluy samang-samangsa asup itu Bani Yakub ihwatu Yusuf alaika Nabi Yusuf qalu mangkanya rarios itu Bani Yakub alias ihwatu Yusuf ya ayyuhal aziju wahai baginda yang mulia itu sebutanna teh ya kita teh gelarna patih teh al aziz ya mah Yusuf al aziz nu kapungkur mah Kitpir al aziz. Masa toskeunana ka abdi sadaya wa ahlana sareng ka kulawargi abdi sadaya non aduru kemadaratan alju'u tegesna kelaparan tos lami teu ka dieu teh abdi teh bagi tos seep modalna gitu wajina sareng dongkap abdi sadaya bahasa Sunda mah dongkap kasorangan ulah kabaturna iraha dongkap ulah iraha sumping wilujeng sumping tara aya wilujeng dongkap nyata nah, jangan sorangan dongkap abdi sadaya dongkap ka ieu tempat kitu tuh iraha sa eta salira sumping ka dieu nah kitu mun sae mah bahasa Sunda mah aya mah di sakolana eueuh ajaran bahasa Sundana mah nya itu arapaleun Sunda teh wajina sareng dongkap abdi sadaya bibidoatin kalayan nyanak banda barang-barang mujatin anu ditolak anu awon nya mujatin awon nu ditolak madbuatin tegesna anu ditolak yadpau anu nolak ha kana itu bidoa saha kuluman setiap jalmi roa anu ningali itu man hakan itu bidoa abdi dongkap ka dieu nyanak barang-barang abdi anu awon ya anu teu pajeng setiap jami nu ningalina ge alimeun ngagalih li roda atiha karena awonna itu bidoa wakanat sareng kabuktosan itu bidoa teh darohima eta pirang-pirang dirham tapi awon-awon ge da artos buka geus teu laku meureun kan aya dirham ada moal aya teu laku sabab perak jangan ari emas mah duit emas dinar dirham eta mah bagus sareng awonna teh menentukan harga sabab eta mah kan emas jeung perak mun dinarna sae berarti hargana kan bagus gitu mun dinarna awon maka harganya jelek karena kudu diganti kudu dicetak kembali jayupan anu arawon Ao goeroha tau goerohana masanes kana jayupan kana darohim wakanat darohima ao goeroha gitu ngan darohimana jayupan ya, anu awon anu arawon paaopi maka mugi nyumponan salira
atimma tegesna mugi nyampurnakeun salira lana pikeun abdi sadaya alkaila kana takran sanaos awon ge abdi teh nyuhunkeun mugi-mugi ditampi we watasodak sareng mugi-mugi karsa sodakoh watasodako paopi lanal kaila watasodak tasodak sodako watasodak sareng sidekah atap kana paopi ya. Panjawab teh paopi wajina paopi eta teh amar paopi mangka mugi nyumpona tapi amarna ieu mah permohonan doa dengan doa sanes berarti doa sapertos ka Allah permohonan dari bawah ke atas ya, doa itu adalah perintah dari bawah ke atas amar itu adalah doa permohonan dari atas ke bawah dibalikkan begitu doa adalah perintah perintah adalah doa karena doa mati hanap kaluhur mugi Gusti maparin ka abdi rejeki nitah teh ka Allah ngadatangkeun rejeki gitu dengan disebatna doa ya iltimas nya dina sulam munawarok dina mantek ya. Aya istilah eta teh dina jurmiyah ge aya antara kabahas teh pan aya amar doa gitu dina jawab gini jawab amar jawab doa aya iltimas mah permintaan dari yang sederajat gitu. Dari rekan kepada rekan tolong dong nah itu tolong dong teh eta teh nitah keneh bae panita tolong air bawa ke sini kan nitah teh saruanya tuh tolong watasodak sareng mugi kersa sodako salira alena kabisadaya sodako teh sanes berarti ngageratiskeun bil musamahati ku jalan gagampangan ya gagampangan teh sanaos ieu barangna ku batur mah teu ditampi tamugi we ieu teh tu dirham teh ku salira mah ditampi wios awan ge etang-etang sodako we kitu bil musamahati jadi bersedekah dengan cara memberikan kemudahan ya. Mumurahan tentong ditempuan ieu mah euy soe euy ieu mah molong euy tah entong kitulah geus da tos kantenan ieu mah dirhamna mah awon ku batu mah teu ditampi ngan mugi we salira mah itu karsa nampi ulah ngaabotkeun musamah teh kitu jangan bikin berat jangan bikin sulit gitu bil musamahati ku jalan mumurahan teh nampak gitu kersa nampi nah, ya, ngagampangan untuk dihitung lah eta mah butut teh tong ditarima teu kitu nah, an roda ati bidoatina tina awona banda abdi sadaya innallaha yujil muntasaddiqin innallaha saestuna Allah yujzi eta bakal ngabales Allah al mutasaddiqina ka jalmi-jalmi nu bersedekah yusibu tegesna bakal ngaganjar Allahum ka itu mutasaddiqin terus janten jaminan Allah eta aya deui nu nafsikeun bil musamahah teh di dinya watasodak alina teh nyaeta bil musamah teh ku jalan ngabalikeun bunyamin paroko maka lembek teh welas ala itu Yusuf alaihim ka itu ihwah timbul we rasa karunya deuh teh da imana mah Nabi Yusuf oge rindu ka orang tuana terus ayeuna ningali berbondong-bondong datang jauh-jauh minta bantuan tuh matak dina balikan nu pertama mah geuning dibalikeun deui dirhamna teh tuh sabab hiji teu wantu nampi gitu ngan lamun hayo we kitu bisa curiga gitu da apa paroko maka rokik lembek mun dina eta mah soeh itu soeh hate paroko maka welas rokikun anu welas itu Yusuf alaihim ka itu ihwa
wa adrokat jengkeun nahu ka Yusuf nya naon ar-rahmatu kanyaah timbul tah kanyaah wa ropa'a sareng ngangkatkeun Yusuf al-hijaba kana dingding aya nu nyebatkeun dingding teh gardeng tuh di naon we pokona mapan aya ruangan khusus digandengan jadi henteu langsung bertatap muka gitu bertanya teh aya deui anu nyebatkeun dingding eta teh nyaeta mahkota raja pan di mahkotaan ku Royan teh nya dibuka mahkotana jadi weh gitu nah begitu jadi anu nyebatkeun dingding teh naon lawon ya lawon jadi ruangan khusus ruangan menteri meureun ruangan ya dalam ruangan tangan di dingdingan ayeuna ge pan masuk di dingdingan da usum ieu naon corona nya ngan ku plastik anu dingdingna teh ya mah teu ku dingding jadi tidak bisa melihat langsung atau ruangan khusus nah, atau yang dimaksud hijab itu yang menyilaukan mata saudara-saudaranya kan ada mahkota. Jadi mungkin bae karena wajah mah ieu teh rada kenangan pada ieu geuning aya mahkota sedangkan Yusuf mah pan jadi abid. Nah, bisa saja kan. Nah, kebetulan begitu dibuka mahkotanya di kepala Nabi Yusuf itu ada tanda yang sama dengan di kepala Nabi Yakub. Sama juga dengan yang ada di Ibu Saroh, ya. Ibu Saroh, istri Ibrahim. Gitu. Maka kelihatan kola. Mana? Bayenahu anu tetep. Waropa sareng ngangkatkeun itu Yusuf al-hijaba kana dingding kana penghalang tiasa berupa kain nu dimaksud tiasa ruangan khusus tiasa deui mahkota. Sabab ku mahkota jadi kehalangan dalam arti tidak mereka itu tidak bisa meyakini itu Yusuf. Bayenahu di antara itu Yusuf wa bayenahum. Bayenahu tiasa jadi dorob. Ya. Dorob tina hijab atanapi jadi hal. Bayenahu bari tetep dah hijabna ngangge alif lam ma'rifat. Maka dorob nusabadana janten hal. Al hijaba kana hijab mustaqiron bari anu tumetep bayenahu. Gitu. Wa bayenahum. Atawa istaqoro bari tumetep itu hijab. Lamun jadi hal mati asa wae. Ku istaqoro ku mustaqirun. Mustaqiron bayenahum. Kan lamun jadi sifat tinu ma'rifat nah moal bisa itu sabab ari dorob jar majrur mah jumlah mana kiroh gitu. Jadi hal summa qala teras ngadawuh Nabi Yusuf lahum ka itu ihwa taubihon karena ngawoleh hal alimtum. Nah apal aranjin makana perkara paal tum nungges migawe aranjin bi Yusuf paka Yusuf minad dorbi nyaeta neungeul wal bai'i sareng ngajual wa gueri dalik wa ahihi jeung kaduluna Yusuf min hadmikum nyaeta dolimna aranjin lau ka itu ahi ba'da piroki ahihi dina sabadat berpisah jeung dulurna itu ahi nyaeta Yusuf ahihi mah ahihi nu itu mah Bunyamin. Maka Nabi Yusuf bertanya setelah dibuka dinding itu, tahukah kalian apa yang kalian perbuat kepada Yusuf dan saudaranya? Nah, apa yang diperbuat mereka kepada Yusuf? Kan dipukul, dibuka bajunya, dipukul, dimasukkan ke dalam sumur, kemudian dijual. Dan kepada saudara Yusuf Bunyamin, kalian telah mendoliminya setelah Bunyamin itu saudara Yusuf berpisah dari saudaranya, yaitu Yusuf. Id antum dina nalika aranjeun kabeh id antum dina waktuna ari aranjeun jahiluna eta nu bodoh kabeh maka na perkara ya ulunu bakal jadi ilaihi kana itu ma naon amru Yusuf urusan Yusuf ketika kalian tidak tahu apa yang akan ya,
dicapai oleh Yusuf nanti. Gitu. Qalu ngaromong itu ihwah ba'daan aropu. Dina sabadayen arapal itu ihwahu ka Yusuf 5 karena perkara doharo anu dohir itu ma. Min sama ilihi. Min tadi dia doharo makna kiro. Tiasa mak mausul oge. 5 karena anu doharo nu dohir itu ma min sama ilihi bagi tetep tina sama il teh sifat atau napi naon kamari teh parangi na itu Yusuf mutasabbitina bari anu menta katetepan kabeh. Jadi geus aya teh asa-asa Yusuf. Nah, maka bukankah engkau ini? Nah, jadi ayat pertanyaan. Ya teh sanes si anu teh basa monok di ditu. Nah, panu kan gitu. Hayang ngayakinkeun tamu tasabitin teh untuk mencari ketetapan. Iya atau bukan gitu. Asa-asa ya. Coba ngomong-ngomongkeun Yusuf. Henteu can pati curiga. Nah, sababna kan Bunyamin ada di sana. Bisa saja Nabi Yusuf itu raja benar-benar bukan Yusuf, tapi tahu itu dari Bunyamin. Nah, tapi begitu melihat peranginya ditambah, semakin tambah prasangka mereka itu semakin kuat. Tapi belum yakin kan? Maka mintalah mutasabitin, minta kepastian gitu. Bagaimana mereka berkata, "Ainnaka la anta Yusuf? Ainnaka naha saestuna anjin?" La anta tegesna anjeun, tegesna yakin ari anjeun Yusuf eta Yusuf. Ainnaka la anta Yusuf, ainnaka na saestuna anjeun, la anta tegesna yakin naha yakin ari anjeun Yusuf eta Yusuf. Ainnaka dibacana tiasa tahqiq 2 hamzah. Ainnaka bitahqiqil hamzatain. Watasi lisannya ainnaka ditasil nu kadua antara hamzah sareng iya ainnaka 2 tah. Tiasa deui diasupan alif antara 2 hamzah jadi ainnaka alal wajhaini netepan kana 2 wajah nyaeta tahqiq sareng tasil. Tiasa ainnaka tiasa ainnaka tiasa dibaca tahqiq sareng tasil tapi diasupan hamzah ainnaka. Qala ngadawi itu Yusuf ana ari kaula Yusufu eta Yusuf wahada jeung ari ieu Bunyamin akhi eta dulur kaula qad manna. Nyata parantos maparin anugerah an'ama tegasna maparin nikmat sa Allahu Allah alaina ka urang sadaya. Ayeuna mah kasalarea ka asupna teh. Bil ijtima'i ku sabab pakumpul. Innahu saestuna kalakuan man eta ari sahabayat taki. Nah, mana man sartia sabab yatakina dibuang. Huruf elatna iyana berarti nuduhkeun kana fiil syarat. Sabab fiil mudore dijajemkeun sabab aya syarat. Da teu aya amil jawazim kecuali eta taman. Berarti mana amil jawazim? Man amil jawazim teh man sartia sanes man istifham, sanes man mausul. Lamun man istifham man ari saha yataki. Eta takwa itu man. Saha nu takwa? Itu eta mananya. Ya deui man ari jalma yataki anu takwa itu man. Ya mah innahu saestuna man ari saha bae. Yataki eta takwa itu man. Yahpa tegasna yahob tegasna sieun itu man Allah ka Allah. Wa yasbir bari sabar itu man jeung sabar itu man alama kana perkara yanalu. Anu keuna itu mahuka itu man musibah dari menghadapi nikmat masuk salabarnya. Da sopi aya nu masihan artos sabar mah. Da 10 juta. Aral mah. Moal.
Cecep. Cepta 100 juta. Ara, mung. 1 juta wae. Oh, paling tambah dia tuh. Nah, itu kan. So, karisma. Tapi lamun dibere musibah, nyeri huntu wae. Leungit HP tuh kan. Leungit acis. Kok masa gitu nah leungit. Nah, eta mah kan kada abot. Wayasbir jeung sabar itu man alama kana perkara nyaeta musibah yanalu nu keuna itu mah ka man fa innallaha jawab tina man maka saestuna Allah la yudiu eta moal ngamomorekeun Allah ajrul muhsinina kana ganjaran jalmi-jalmi anu midamel kasayang. Kuduna mah ajrohu nya. Innahu may yantaqi wa yasbir fa innallaha la yudi'u ajrah gitu. Tapi ajrohum upami kana lapanna ajrohu. Upami kana manana ajrohum. Tapi mah digentos humna teh ajrul muhsinin. Teu ku isim domir tapi ku isim dohir. Tah eta teh ngahaja geuning dikitukeun supaya janten pengertian bahwa siapa yang bertakwa dan sabar terhadap segala musibah berarti mereka itu orang-orang yang muhsinin. Gitu. Jadi kalau kita ingin menjadi orang yang ada dalam makom ihsan, pan ai agama teh aya 3 tingkat, tingkatan iman, tingkatan Islam, tingkatan ihsan. Iman jalmina mukmin, Islam jalmina muslim, ihsan jalmina muhsin. Iman bener, lurus, murni akidahna sanajan can bisa ngalaksanakeun. Iman tah. Siapa yang hatinya bulat bertauhid kepada Allah, mengimani apa yang harus diimankan dengan bulat, maka dia mukmin sekalipun belum bisa melaksanakan. Jadi mukmin itu derajat paling bawah. Asana mah. Nah, setelah itu orang mukmin yang imannya benar, tauhidnya benar, kemudian bisa melaksanakan segala tuntunan yang diajarkan Allah dalam Islam untuk membuktikan keimanannya, tunduk patuh terhadap segala aturan Allah, dijalankan dalam kehidupan, nah, maka ketundukan kepatuhannya disebut Islam. Ajaran yang didasarkan kepada ketundukan dan kepatuhan juga namanya Islam. Siapa yang tunduk patuh kepada ajaran Islam, maka dia disebut Muslim. Nah, itu naik derajatnya. Bukan hanya keyakinan dalam jiwa, tapi sudah diaplikasikan dalam perbuatan. Nah, ketika orang itu terus-menerus menjalankan semua perintah Allah, ya, sampai semua itu dilakukan dengan penuh ketakwaan. Ya, tadi kan meyakini terhadap akidah-akidah yang wajib diyakini, menjalankan segala tuntutan dalam ajaran Islam, kemudian dijalankannya itu tidak cuma dohir, ente karena kepaksaan ente. Ya, kemudian dalam menjalankan itu dipenuhi dengan amaliyah-amaliyah batin, dengan ketawakalan, dengan kesabaran, dengan ketundukan, dengan khusyuk, dengan takwa tuh. Nah, upami tos dibarengan, ya, amaliyah dohir sebagai bukti kebulatan tekad disertai dengan keikhlasan, kesabaran, rasa syukur, ketakwaan, maka itu mulailah masuk dalam makom ihsan. Nah, setinggi-tinggi ihsan, maka pada ujungnya orang beribadah kepada Allah dengan perasaan melihat Allah. Rasa ningali. Gitu. Kalau tidak bisa merasa melihat Allah, maka beribadahlah, mengabdilah kepada Allah dengan perasaan dilihat dan didengar, diawasi oleh
Allah. Nah, jadi makom ihsan ada dua. Satu, anta budallah ka'annaka taroh, ini yang paling tinggi. Ya, kau beribadah kepada Allah dengan perasaan kau melihat Allah. Kalau tidak mampu, tu bisa hati, tu bisa merasakan melihat Allah seolah-olah gitu. Sanes melihat benar, Allah katingali ku hati sanes dan mau katingali. Dan Nabi nage menyebutkan kau melihat Allah. Anta budallah wa anta taroh. Henteu. Ka'anaka taroh. Seolah-olah jiwamu itu dalam mengabdikan diri kepada Allah itu seolah-olah melihat Allah. Melihat tuh. Ya henteu kan seolah-olah. Tapi perasaannya. Ya, jadi rasanya. Karena hati tidak akan bisa melihat Allah. Hanya merasakan kehadiran Allah. Atau merasakan bahwa Allah itu ada. Seolah-olah hati itu. Nah, saking merasakan keberadaan Allah. Seolah-olah hati itu bertemu. Ya, melihat langsung kepada Allah. Nah, itu. Kalau tidak bisa, ya mulai belajar kita merasa dilihat oleh Allah. Kan Allah maha melihat, Allah maha mendengar, Allah maha mengetahui. Nah, perasaan itu. Ya, kan mimitina merenan sadetik heula, ya, sapoe teh. Asa ditingali teh. Malaweung deui. Kadi itu nama samenit. Malaweung deui sajam. Ya, mudah-mudahan. Yang penting kita belajar kan. Belajarnya. Allah itu maha tahu kita ini lemah. Maka dalam pengabdian itu minta tolong kepada Allah. Ya, sabada qobliyah subuh. Ya, sabada qobliyah subuh itu sebenarnya lamun arapal mah ulah waka qomat. Ya, pada sokara usuwayah yang gawat-gawat we. Baca ya hayyu ya qayyum ya badi as-samawati wal ardi ya dzal jalali wal ikram ya Allah la ilaha illa anta as'aluka antuhi ya qalbi binuri hidayatika. Oh ya arhamar rahimin. Gitu. Atau napi binuri ma'rifatika. Tadi sakalikeun binuri hidayatika wa binuri ma'rifatika ya arhamar rahimin. Eta teh baca 40 kali. Aya mah tuh dan can ge salam geus. Komat. Ayo. Nah, itu untuk meminta supaya hati kita dihidupkan dengan hidayah dan ma'rifat kepada Allah. Nah, kalau untuk dunianya, untuk supaya kita dimudahkan urusan dunia, maka semenjak adzan subuh, ya, itu baca. Ya, setelah mendengar adzan biasa, tulis sunat biasa, baca. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astagfirullah 100 kali. Tuh, ya, kakara komat. Wah, udah. Engko rezeki harayang we buru-buruna teh hayang kana pagawean we. Ai doana henteu, capek. Nya, capek. Ketuk dulu pintu yang punya rezekinya. Pintu rezekinya ketuk dengan cara kita berkenalan, hubungi dulu yang punya rezeki, pemilik rezeki. Abdi ya priyogi rezeki gitu. Jadi geus disiapkeun. Kok tetengan ari nu boga rezekina teu dihubungi nya tertutup, yang ada capek. Rezeki dapat tapi tidak senangnya. Hati tidak tenang, hati tidak cukup. Keukeuh we. Jeung capek deh neanganana. Ai geus beunang menang capek teh beakna tereh deui. Oh, kan capek. Nah, jadi kita hubungan kita dengan pemilik rezekinya, pemilik kitanya yang harus solid, harus dekat, harus harmonis. Ulah rezekina butuh, aya kanu boga rezekina teu wawuh. Gitu. Kita capek. Maka diuningakeun di dia pihi wan udoir. Nah, itulah perjalanan untuk sampai kepada ihsan. Jadi ada mukmin, ada muslim, ada muhsin. Kalau dalam makom jiwa, ya, jiwanya itu seperti itu. Nah, kalau dalam makom dohirnya, ikhtiarnya ada mukmin. Nanti mukmin dalam perjuangannya pasti orang yang yakin akan berusaha melaksanakan tuntutan Islam. Nah, dia melaksanakan perintah Islam. Orang
ketika dia ingin menjalankan semua undang-undang Islam, undang-undang Allah dalam ajaran Islam, pasti akan menghadapi musuh. Ya, musuhnya siapa? Ya orang benci kepada Islam. Maka dia harus berjuang mati-matian. Itulah mujahid. Nah, jadi makom dohirnya adalah mujahid, makom batinnya adalah muhsin. Nah, jadi mujahid itu harus berjiwa ihsan. Nah, orang muhsin itu lain anu cicing di masjid wiridan, muhsinin. Sanes. Orang yang beribadah kepada Allah sehingga jiwanya seolah-olah melihat Allah atau merasa dilihat Allah, pasti dia sungguh-sungguh menjalankan semua perintah Islam. Sehingga dia harus berani menghadapi semua musuh-musuh Allah. Itulah para mujahid. Jadi jihad dohir harus disertai dengan kuatnya hubungan batin. Hubungan batin dengan Allah, kuatnya hubungan harus dibuktikan dengan jihad. Nah, ulah yang kan Nabi kayak gitu. Ya, torekat Nabi adalah torekat yang sampai kepada makom ihsan. Beribadah sehingga merasa melihat Allah. Sehingga tidak bosan ibadahnya, sholat malamnya. Ya, walaupun sudah diampuni sampai bengkak kakinya, tapi jihadnya erente. Perangnya erente, kan. Gitu. Jadi semangat jihad menegakkan agama Allah, membela agama Allah. Ya. Dakwah mengajak musuh-musuh Allah supaya mau masuk agama Allah dan memerangi ketika mereka tidak mau diajak, ya, dan merusak perjalanan dakwah, diperangi. Nah, itu seimbang. Ulah ahli torikoh karena jihad teh anti. Manya di mana aya ajaran torikoh alim jihad. Ya, amar ma'ruf di henteu nahi mungkar henteu pribadi we. Memang Nabi mengajarkan hidup pribadi. Tidak salah kita memperbaiki diri sendiri, tapi bukan berarti tidak peduli kepada orang lain. Kebaikan kita harus disebarluaskan. Kalau kita benar-benar meyakini Islam itu benar, kalau kita benar-benar merasakan bahwa Islam itu indah, maka orang yang beriman itu tidak akan merasakannya sendiri. Ya. Kalau kita meyakini Islam itu benar, maka kita akan memberikan pengetahuan itu. Ya Islam itu benar, ya kieu buktina ya. Islam itu indah, kumaha buktina tak kieu ye. Jadi pasti orang yang merasakan indahnya Islam tidak akan berhenti terus. Ya. Keindahan Islam itu ditabur supaya orang lain pun bisa merasakan. Ya. Lain cari cing, karasa kesorangan, gula teh amis kekupan we. Enggak. Ilmu itu berharga, ilmu itu bermanfaat. Nah, kita sampaikan supaya manfaat itu terasa oleh orang lain. Dan itu juga pahala buat kita kan. Ya. Wah ngajarkeun tafsir, kaharti, jadi ilmu, jadi keyakinan, jadi pegangan hidup. Disampaikan lagi, didakwahkan, terus disebarkan, terus dijalankan supaya ini hukum Allah, ini Quran, ini tegak di muka bumi terus kan. Dapat pahala. Gitu. Iya, dapat pahala. Nah gitu we. Dah hese orang teh atunya. Ai kudu hayeuh wae sedekah wae pan eueuh sedekah keuneunan ge. Tuh. Mun sedekah ku duit wae wah berat. Tuh. Jauh urang ge butuh keneh coba sok meakan duit mah. Ai ku ilmu mah pan teu ngabeakan. Malah ngalobaan. Gitu. Bahkan bisa seorang guru mengajarkan 2, muridnya oleh Allah diberi dari modal 2 itu jadi 20, kan gitu. Kan aya ilmu ditabur, modal ayeuna melak 2 siki pare, kan meureun ranggeuyanna menjadi 2 ranggeuy. Ai saranggeuyna mah nya sasiki-sasiki. Ya minimal ge 100 pan dina Quran ge contona. Nah, jadi satu benih itu kalau tanaman yang baik bisa menumbuhkan 100 biji. Ya, jadi melak pare orang sok hitung, sarangga jadi sabaraha hiji. Nah, kuno jadi 100 atau sarangga itu. Nah, berarti bisa 1 biji itu menumbuhkan beberapa tunas. Nah, dari tunasnya itu minimal 100. Ya.
Nah, sok pelajari eta teh konsep konsep pertanian. Ya, konsep pertanian dalam Islam itu 1 biji harus menjadi 700 biji. Selain itu menggambarkan bagaimana pahala bagi orang yang berjuang membela agama Allah, bersedekah, berinfak di jalan Allah, juga itu memberikan arahan kepada kita bahwa sistem pertanian kita 1 biji harus tumbuh minimal 700 biji. Hebat Islam. Karena Islam itu bisa dipandang dari berbagai sudut pandang. Tuh. Jadi pertanian teh melak sampai hiji, tah mun bisa mah hiji teh atuh jadi 7. Nah, naonana teh beutina teh gitu. Anu galede 7, sagede kieu. Ya. Hiji jadi 70 kilo tuh kan. Oh, melak 10 ge 7 kintal. Teu kudu capek-capek. Melak sakebonan, betina cabut, sagede kieu. Hayang menang 1 kilo ge kudu 10 tangkal. Mending melak hiji jadi 70 tangkal. Itu. Kebaikan biasa itu dibalas 10. Tapi berkorban membela agama Allah dibalas 700 minimalnya. Bukan berarti meninggalkan kebaikan yang biasa. Tapi kebaikan yang biasa tingkatkan dan berkorban di jalan Allah pun jalankan. Jadi kedua-duanya. Nah itu. Pihi eta tetep dina itu ajrol muhsinin wad uddohir. Ari nempatkeun isim dohir da kudu nama dibaca. Fa innallaha la yudi'u ajroh. Tapi ajrohum. Tapi digentos humna teh ku muhsinin, menunjukkan bahwa orang yang memiliki perilaku seperti tadi mayyataki wa yasbir itu termasuknya bagian dari kelompok muhsinin. Jadi pintu awal untuk kita masuk dalam kelompok muhsinin ya semua perbuatan kita landasi dengan ketakwaan, rasa takut. Nah, jadi pintu gerbang pertama untuk mencapai muhsin itu ada rasa takut dalam hati. Takut kepada Allah dan sabar. Sabab sabar. Tepan ai sabar mah pahit, Dek. Jetruk ditajong. Nah, ditahan. Hati mah sabar. Kan ke tina sabar teh jadi ridho, sing jadi ridho. Ya, takwa pertama takut. Sieun ku siksa Allah. Nah, kan? Ketika orang melaksanakan perintah Allah, menjauhi larangan karena takut oleh Allah, dia sudah mulai masuk dalam makom ihsan. Entekeun salatnya salat biasa we kitu. Henteu. Angis biasa we atawa da ieu mah dititah ku bapa. Tuh. Mun teu kitu dicabok ku bapa. Jadi sana teh ku bapa. Kan itu mah kakara muslim. Ya. Muslim, encan jadi muhsin. Nah, ketika kita melakukan perintah menjauhi dengan rasa takut oleh Allah, masing teu dititah ge. Ya. Ku naon? Ku pimpinan teu dititah, ku pamarentah, ulil amri teu dititah, tapi ini kebaikan. Nah, kita laksanakan karena takut oleh Allah. Nah, itulah muhsinin. Kajian teuing alus teu dititah cenah ku ulil amri ge moal we. Kajian teuing butut da naon hayang dipigawe eta mah atuh lain ge takwa. Nah, jadi takwa itu yang paling rendah itu takut. Yang kedua naik. Takwanya bukan takut tapi tunduk. Geus lain takut deui eta mah tunduk. Bahkan yang ketiga mah takwanya cinta. Oh. Lain sieun ku neraka, sanes takut ku ancamanana ku siksana, sanes hoyong sorgana, tapi cinta we kanu kagungan sorga. Tuh, kanu kagungan neraka, pan geus beuki jauh. Da eta mah engke ka ditu yarohu teh ka annaka tarohu. Tah mulaina tina eta sieun heula, tanamkeun rasa sieun ku Allah. Tuh. Mun baheula keur budak mah sieun ku bapa, sieun ku emak, sieun teu dibere jajan, ayeuna mah sanes sieun ku saha? Ku Allah. Terus berharap kepada Allah nya. Terus cinta kepada Allah. Tadina sabar ge sami. Tadina mah sabar teh jetruk ditajam ditahan. Jemput goblok ge henteu. Innalillahi. Nah, eta mah dipaksakeun keneh kan sabar mah pahit. Nah, sabarna ge sing terus naik nepi ka ridho.
Ya, antara di pasihan damang jeung di pasihan teu damang ge sami. Di pasihan damang kan bingah. Di pasihan teu damang ge bingah. Di pasihan rejeki datang sorangan gede deh bingah. Tah di pasihan seep ge bingah. Nah itu ridho. Ya, ridho billah. Ridho dengan segala keputusan Allah. Nah, di mana tos kitu mah eta mah wah isana makom tinggi eta mah. Tapwid we ka Allah teh mangga we Gusti kumaha Gusti abdi mah. Abdi gaduh putra, abdi gaduh pun anak. Tah ge da titipan Gusti, mangga we kumaha Gusti, nu penting abdi mah nyangakeun we. Tuh, pangjantenkeun. Naon? Keturunan abdi teh nu saroleh, nu palinter nya. Itu, nu paraham, itu, nu calerdas, nu balener. Itu. Pepergiheun ngajina ngedul. Tapi da Gusti mah tiasa. Nah, orang pasrahkeun bari terus di itu dengan berbagai cara. Ya, mudah-mudahan orang tapwid mangga we ulah ngarasulah kalau. Ai palebah di pasian nikmat aduh bunga alhamdulillah. Ai pasian wah ambek. Oh lah. Nah, jadi ridho itu melahirkan jiwa tapwid, berserah sepenuhnya kepada Allah. Wa fawwadtu amri ilallah. Nah itu ya. Qalu ngomong itu ihwah tallahi laqad asaroka tallahi demi Allah laqad asaroka. Nah jadi tallahi di dieu mah kosamna musbat katingal dijawabna aya la coba ditambah jeung qad da qadna teh sabab fi'il madi ya lamun fi'il mudhari mah pasti ka ditu teh lain ku qad tapi ku naon ku nun ya. Tallahi demi Allah lakon asaro nyata tos milih ka anjeun paddola tegasna unggulkeun ka anjeun saallahu Allah alaina ngelehkeun abdi sadaya ngelehkeun urang bil mulki ku kekuasaan wa guerihi sareng diana mulki wa in jeung saestuna kalakuan moho papatun ai in na kudu nama tata eta mah innya saestuna kalakuan kunna eta kabuktosan urang sadaya ya, para wagi-wagina la khotiina eta yakin anu salah kabeh asimina tegesna anu berdosa kabeh pi amrika dina urusan anjeun wa adlalna jeung paadlalna tuluy ngahinakeun urang sadaya ka anjeun. Kumaha jawaban Nabi Yusuf tah? Itu tegas sudah tahu itu Yusuf mengakui keunggulannya, menerima kesalahannya. Kumaha hudang amarahna? Wah, henteu. Nah, inilah orang baik. Qala lan tasriba alaikumul yawma yaghfirullahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Qala ngadawuh Nabi Yusuf la tasriba teu aya caci maki eta tetep ataba tegasna teu aya cacian eta alaikum ka aranjeun al yauma dina poe ieu. Kosong ngahususkeun Nabi Yusuf hu kana itu al-yaum bidzikri. Ku dicarioskeun. Nah, teu aya cacian poe ieu. Maksudna mah ti mimiti ge henteu ngan peda di poe ieu naon sabab poe itulah termulai terbukanya. Gitu. Li anau karena saetuna itu al-yauma madonnatu tasrib eta tempat sangkaan munculnya cacian. Nya ayeuna kan itu bertemu apal eta Yusuf masalahnya sudah clear, pan meureunnan lamun dicaci teh layak poe eta teh. Gitu. Itulah hari itulah. Ya. Hari di mana bisa saja kalau orang yang ada dalam kedudukan Yusufnya bukan Yusuf, bisa saja saat itulah mulai munculnya cacian. Maka madonnatu tasrib. Pagoeruhu mangka ari saliana itu al-yaum aula eta leuwih utama. Nah, maka salian ti eta leuwih utamanya. Berarti tak eta mulai dicacian, wah nu sajieuna mah komo. Wah moal teu jadi omong. Henteu. Yagpiru
Mugi ngahampura sa Allahu Allah lakum ka aranjin. Wa huwa sareng ari Allah. Arhamur rahimina eta nupang nyaah-nyaahna, nupang asih-asihna di antara nu arasih. Wa sa'ala sareng naroskeun itu Yusuf hum ka itu Iwah an abihi tentang ramana Yusuf paqalu. Mangka nyarios itu Iwah dahabat hilang naon ainahu dua socana itu abi. Lungit dua socana. Lain kitu maksudna mah. Nya lungit socana, leungit pang paningalna atanapi kabur paning pakola sok baca.